Ssebba-m akk annect-agi imi tt-regmeɣ, nekk yettɛicen d tderwict. Twalaḍ akken i tt-id-tufiḍ, tesderwceḍ-iyi. Tura ad tɣelqeḍ taqemmuḥt-nni-inem, ad truḥeḍ ad d-ddmeḍ tilifun, ad truḥeḍ ad as-tessiwleḍ, ad as-tessutreḍ ssmaḥ. Tout de suite, c'est un ordre. Telzem-iyi d takeffart, lukan akka i d-tesɛu yemma-k tis mertayen. Ma d argaz i telliḍ, ad d-trefdeḍ tilifun, ad d-taǧweḍ lgelba, lkuraj, ad tessutreḍ ssmaḥ kečč. Ha war taweḍ, ha war taweḍ. Ɣas tewwet yemma-k afzim ɣef twenza-s, teǧǧa-d argaz d wawal. D ssebba-m akk annect-agi imi tt-regmeɣ. Ziɣ lkuraj, mačči irgazen akk imi t-yefka. Mi tameddit-agi yeqqel yiles-im d taqabact yeḥfan. Tagi mačči d tamsalt n lkuraj, tagi d tamsalt n trugza. C'est une question de principe, d tagi d taqbaylit. Ur ttṣubbu ara ssuma-w nekkini zdat tmeṭṭut. D acu tebɣiḍ ad tefhem? Belli terna-yi tmeṭṭut-inu? Uɣeɣ tameṭṭut temxel terna tisselbi ɣer tuffɣa n leɛqel? Dagi tebɣiḍ ad tefhem? Asmi meẓẓiyeɣ, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ kra n temsalt mi yi-tserreḥ ara yemma neɣ baba. Tura c'est la même chose. Cukkeɣ deg wasmi d-kecmeɣ axxam-ik, amzun akkenni ur yi-d-yefki yiwen n ttesriḥ neɣ la permission akken ad ldiɣ tawwurt-ihi. Anta tawwurt? Tawwurt ihi? Arju, arju, ur fhimeɣ ara. Yernu d ddunit-inu. Ur ẓriɣ ara melmi i qebleɣ ad dduɣ d taqeffaft di ddunit-inu. Jouer un second rôle dans ma propre vie. Oh là là.